levántate. Kukuri-san, Kukuri-san. Parece que no me haces caso, ¿verdad? Bueno, es mi oportunidad para comerme todo el ramen. Hip hip hurra, hip hip hurra. No se levanta Kukuri-san. ¿Acaso me dan ganas de llorar? Kojina, qué ingenua eres. Eres muy fácil de engañar. Incluso vi cómo te comiste todo el ramen. Sí que no tienes remedio, Kojina. Pero te quiero. Kukuri-san, te quiero.